Merci. Mida? Mul on otsad vaja. Ma lõikan. Ma nagu... Nagu keeks? Jah, 3 eurot on oppid oma hindi ajal. Muidugi lapsele ka, see lastele tegelikult meeldub. See on väga hea. See on enamasti koosnud kubikõrvilt. Ma olen see ka hästi õhuline, hästi mõnus oleks. Ma olen leiutud, et see on tervisike variatsioon. No kui te leiba teete, ma teen ka ise leiba, lihtsalt huvi pärast küsid. Kas te panete üldse panen isu jahu? Ei pane. Et ainult täistera rukki jahu? Täistera rukkis ja vahest ma panen täistera spentat. No see on ka nisu, aga nata... Nad ütlesid seal leivakoolitsel ka kunagi ammu, et nisu peaks natuke panema, et ta kerkiks. Ei pea. Et mida teab sükkene tihkel? Ei jah. See minul on see tööstuses karjapagarist tehtud see edelmi leiv. 100% täistera rukki. Oi liigu näid, ma vaata. Mul läheb vist suits läks silma. Pisar hakkavad jooksma. Ei ole vaja. Okei. Kõik see šokoladi leib oli külmalt arkina. Seda mingi pätsine ka. Me müüsime siin pool täiesti 8 eurot. Jaa, aitäh sulle. Me võidume, et pätsine ei taha müüa. Me ei jää lihtsalt seda viiruma müüma siis järgmine. Jaa, jaa. Aga pool me võime müüa. Jaa, on mõne hüüad praegu vahe. Ma arvan, et... Üks võiks meil kogu aeg. Päevaks jahed, et päris on mingi. Võtta, kui välja tegi. Sampalad ja leib oli väga hea. Meil on kõik väga hea. Ei, ma usun, et see oli see, mida me praegu maitsisime, oli väga hea. Teed ära proovid. Jaa. Testid. See oli see. Teeme natsu. See on tõesti hea variant. Teeme veel midagi. Milline on see halb variant? Hea variant on see, siis tuleb kõik võtta. Siin juba kõik ära juba süüdes. Seda siin. Mida kala on? Võtame siig või siis on siuke teist. Siig või? Jah. Siiga. Ei ole, see on väga hea ile ammiti. Tüütud õrn poola ja sitroniga. Aga siis võtame... Üks siig ja üks notsu. Siis võtame šokolaadi leiba. Me oleme arjunud, et korrakil ei ole olnud. Ma ei siin rahvatama.
Aga kui palju selle ühe? Mõtlesin, et mis ta? Ta on nagu selline nagu vormileiv. Jah, aga ta on, mul on mingid savivormi, see on väiksemad, siis et vaatan. Kaks sellist, mis seal on. Kaks sellist? Jah. Et palju selle ühe, siis ma tean lihtsalt arvestada, et palju ühest leivast võiks inimesi saada sellest. Ma arvan, et on peaks saab umbes mingi 12 tükki lõigata. Mm-hmm. 12 tükkest liiga. Okei, okay. Palju selle ühe, 16 on see vähe leivaid? No, ma arvan, et umbes nii, jah. Siin mul on vähemalt orienteerum. Jah. Jah, okei. Okay. No nii, kolmas. Selge, siis ma saadan teile meili. Jah. Täna huvitav jah, et see... See kooli ei lähe. Üks inimene tellis täna veel oma lapse sünnile.